Mbuye watu pantanda inatiombola kwa machimo watu limikwingwima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho imfa ya Mbuye watu pantanda inatiombola kwa machimo watu limikwingwima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho. Yesu anafa kutifela pantanda ndicholinga chote hombola ife ndimikwingwirima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho. Yesu anafa kutifela pantanda ndicholinga chote hombola ife ndimikwingwirima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho. Ukafuna kubwela kwa Mbuye Yesu ukufunika kuti ulape zomwe unachitapo kumoyo wako atakukhululukila. Ukafuna kubwela kwa Mbuye Yesu ukufunika kuti ulape zomwe unachitapo mumoyo wako atakukhululukila. Yesu anafa kutifela pantanda ndicholinga choti hombola ife ndimikwingwirima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho. Yesu anafa kutifela pantanda ndicholinga choti hombola ife ndimikwingwirima yake dinachirisidwa kamba kamwazi wake ho. Yesu anafa kutifela